Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech d'Säit 50 aus mengem Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch vir. Infinitiv, Beispill, Iwwersetzung. Entdeeën, D'Sonn huet d'Äis entdeet, Le soleil a décongelé la glace. Entféieren, Hiert Kand gouf entféiert oder entfouert, Leur enfant a été kidnappé. Entgoen, Him entgeet näischt, Rien ne lui échappe. Entloossen, Hien huet seng Sekretärin entlooss, Il a licencié sa secrétaire. Sech entschëllegen, Firwat entschëllegs du dech net einfach? Pourquoi ne t'excuses-tu pas simplement? Entschiedegen, Seng Assurance huet eis entschiedegt, Son assurance nous a dédommagés. Entschlofen, säi Cours ass langweileg, ech entschlofen ëmmer, son cours est ennuyeux, je m'endors toujours. Sech entspanen, hien huet sech gutt an der Vakanz entspaant, il s'est bien détendu pendant les vacances. Entspriechen. Dat entsprécht net der Wourecht, Cela ne correspond pas à la vérité. Enttäuschen, Du hues mech ferm enttäuscht, Tu m'as vraiment déçu. Eran oder ran, le e n'est pas obligatoire. Erabréngen, Bréng de Kuch eran, c'est en gras, c'est-à-dire c'est une particule verbale séparable et vous la retrouvez ici à la fin. Bréng de Kuch eran, apporte le gâteau à l'intérieur, erageheien, du muss 10 Euro erageheien, tu dois introduire 10 euros dans la machine, eraginn, hues du deng Steiererklärung schonn eraginn, as-tu déjà déposé ta déclaration d'impôt, eragoen, géi scho mol eran, ech kommen direkt no, va déjà à l'intérieur, c'est pas aller, c'est une faute ça, va déjà à l'intérieur, je te suivrai, sinon ce serait gitt scho mol eran. Je suivrai euh, tout de suite. Ja. An dann eraloossen, si loosse mech net eran, ils ne me laissent pas entrer. Eraschécken, Hues du deng Steiererklärung schonn erageschéckt? As-tu déjà envoyé ta déclaration d'impôt? Jo, eraginn an eraschécken ass bal d'selwecht. Eraschéissen, Hien huet nach kee Ball erageschoss, Il n'a pas encore marqué un seul but. Eraschleefen, Hie schleeft all kleng Topegkeet mat an d'Haus eran, Il ramène la moindre bêtise inutile à la maison. An da mat ech bëssen erop. Erausbréngen, Hien huet en neit Buch erausbruecht oder erausbruet, Il a publié un nouveau livre. Erausdrécken, Kanns du dëst Dokument wann ech glift erausdrécken? Pourrais-tu, s'il te plaît, imprimer ce document? Erausdroen, Dro d'Glieser wann ech glift eraus an de Gaart, Emmène les verres s'il te plaît vers l'extérieur dans le jardin, c'est ça? Oui, dans le jardin. An dann erausfannen, Huet d'Police schonn erausfonnt, ween den Abriecher war? La police a-t-elle déjà découvert qui était le cambrioleur? Erausgeheien, Seng Elteren hunn hatt erausgeheit, ses parents l'ont jeté dehors. Erausgesinn, Wéi gesäis du dann eraus? Mais qu'est-ce qui t'arrivé? De quoi as-tu l'air? Erausgoen, Hatt geet owes gär eraus. Elle adore sortir en boîte le soir ou au cinéma. Hatt geet owes gär eraus. Eraushuelen, Huel déi Saachen aus der Këscht eraus. Sors les choses de la caisse. Ou du carton erausklammen, Hatt huet missen aus der Fënster erausklammen, Elle a dû sortir par la fenêtre. Erauskréien, Ech kréien nach eraus, firwat ech déi Plaz net krut, Je vais finir par savoir pourquoi je n'ai pas eu ce poste. Ce poste, voilà. An dann erausloossen, looss den Hond eraus, laisse sortir le chien. Erausrappen, rapp déi Säit net aus dem Buch eraus, n'arrache pas cette page du livre. Erausschëdden, hues du de Wäin schonn erausgeschott, as-tu déjà servi le vin? Eraussichen, Sichs du deng Kleeder selwer eraus? Est-ce que tu choisis toi-même tes vêtements? Erauszéien, Zéi direkt de Stecker eraus, Débranche tout de suite l'appareil, le câble. Erbäikommen, Si kommen einfach net erbäi, Ils n'arrivent tout simplement pas à temps. Erëmbréngen, Wéini bréngs de mir d'DVD erëm? Quand vas-tu me ramener le DVD? Erëm erkennen, Ech erkennen hien net méi erëm, Je ne le reconnais plus. Erëm gesinn, Wéini gesi mer hien erëm? Quand allons-nous le revoir? Erëmginn, Ech ginn him d'Sue muer erëm, Je vais lui redonner l'argent demain. Erëmkommen, Wéini kënns du erëm? Quand vas-tu revenir? Sech erënneren, Ech erënnere mech net méi u säin Numm, je ne me rappelle plus de son nom. An dat war d'Säit 50 aus mengem Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.